гъучӏычхэр. Шъурэхьат! Десэхэр етэгъажьэ. Шъурэхьат! Шъурэхьат! Сыдэу жъоркъа! Непэ сэ къышъосӏотэщт. Ай! Уай! Уай! Сыд мыр? Чӏыгур мэсысы. Ура! Чӏыгу сыс! Къысфэжъугъэгъу, профессор. Ху, сэ розеткэм сылъэхъу, жьы къефэкӏыр пызгъэнэнэу. Ху, непэ жъоркъы дэд. Дэгъуба сиӏофшӏэгъу, лъыхъу, лъытэгъэкӏуатэ. Арышъ, непэ тэ. Ой, ой! Хьау, ащ фэдэ хъун ылъэкӏыщтэп. Ушэтыпӏэм зэрэпсаоу зы розеткэ лые иӏэп. Шъуеплъ. Джау сыдми шъагъэхэр къакъудыйхи, розеткэр нэкӏы хъущт. Хъущтэп. Э, зыгорэкӏэ мэхьанэ зиӏэ ӏэмэ-псымэ горэ сэ пысхымэ, ежь вольти мы гъучӏыч купым ахэгъощыхьан ылъэкӏыщт. Умыгумэкӏ, Гений Евгеньевич, тэ розеткэ нэкӏ къэдгъотыщт. Шъыпкъэ, сиӏофшӏэгъу, о щай ешъогу, зыгъэрэхьат. Опсэу, сиӏофшӏэгъу, лъэшэу сыпфэраз. Фиксикхэм ясабыйхэм апае еджапӏэхэр чӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм ащашӏых. Фабрикэхэм, щапӏэхэм, гъэтӏылъыпӏэхэм, тыдыкӏи кумэ ахэлъ пкъыгъохэр зыщыбэм ыкӏи цӏыфхэм зашӏобгъэбылъын зыщыплъэкӏыщтым. Ащкӏэ тиеджапӏэ дэгъу. Ар профессорэу Чудаковым иушэтыпӏэ хэты хъугъэ. Десэхэмкӏэ ар чӏыпӏэ дэгъу. Мафэ къэс мыщ механизмэ, материал, джэгуалъэ, аужыпкъэм шхын зэфэшъхьафхэр ууплъэкӏунхэу къахьых. Мыщ зыуплъэкӏухэрэ ӏэмэ-псымэ ыкӏи ӏэдэ-одабэ чӏэт. Ау зэкӏэхэм анахь мэхьанэ зиӏэр мыщ бысымым зышӏодгъэбылъын ищыкӏагъэп. Сыда пӏомэ Гений Евгеньевичыр Чудаковыр бэшӏагъэу синыбджэгъу. Ащ фиксикхэр шӏу елъэгъух, Ишӏуагъэ арегъэкӏы, зыми зи риӏуатэхэрэп. Сыдым къыщедгъэжьэщт? Ыпэ рапшӏэу гъучӏычхэр зэкъотэхыжьых. Ар тэ лъэтемытэу тшӏыщт. Мыдыкӏэ! Хьау, мыдыкӏэ! Нолик, къыдеӏ! Къакъудый! Еу-еу-еу, джыри зэ! Зэ шъукъэуцу, сышъутхьалэщт! Мы гъучӏычхэр тэ ткъудыинхэ фае. Шъукъэуцу! Ой, опсэу, Игорек. Тыдыщ. Сэ сисхемэкӏэ зэкъодзапӏэр зэкъопхыным пае апэрэмкӏэ ар къэбгъэлэнлэн фай. Етӏанэ ащ ибгъэуцощт гъучӏычыр. Джы ыкӏэкӏэ ижьашъо къеохы. Хьау, джыри къэкъудый. Елбэт! Шъуеплъ! Шъагъэр зыми пыгъэнагъэп. Зэрэхъурэмкӏэ ар ищыкӏагъэп. Ар розеткэм къипхыжьмэ хъущт. Вета, мары джыри зы гъучӏыч лые. Сэ джыри имыщыкӏэгъэ гъучӏыч къэзгъотыгъ. Ау анахь тэрэзэу пӏощтмэ, Симкэрэ сэрэ къэдгъотыгъ. Нолик, сыд пае учэфынчъа? Сапэ зэкӏэри ешых. Адэ о мы гъучӏыр ууплъэкӏугъа? Мыри? Мыдэ мыр! Ноль цӏыкӏу сыда щыӏэр мылъку къэбгъотыгъа? Ары, зэпстэумкӏи розетких нэкӏыхэу. Ыхьы, джы Гений Евгеньевич, жьызефэри, щайнычри зэпызгъэжъэ ӏэдэ-уадэхэри пыбгъэнэнхэ плъэкӏыщтых. Токым приборыр пыбгъэнэным пае гъучӏыч ищыкӏагъ. А гъучӏычхэр зэнэсхэ хъущтхэп, армырмэ токым ыжъэщтых. Джащ пае гъучӏычхэр шъхьаф-шъхьафэу токыр пхырызымыгъэкӏырэ пластиккӏэ аухъумэх. Шъусакъ! Телъхьэ зимыӏэ гъучӏыч пцӏанэхэм шъуанэмыс. Сыда пӏомэ мыухъумагъэмэ е зэщыкъуагъэмэ токы къыоон ылъэкӏыщт. Ой, шъопсэу ныбджэгъухэр, лъэш дэдэу сышъуфэраз. Ай, къысфэжъугъэгъу сыфэягъэп сэ ар. Садэжь сыкӏожьыщт. Ары, ары, сиӏофшӏэгъу, кӏо, тэ пытэдзэжь. Тидесэ сыдым фэгъэхьыгъа? Гъучӏычхэр ары. Десэри кӏогъахэ. Гъэпсэфыгъу. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.